Right, my people, come back to Alex HK. Good morning, good afternoon, and good evening from here. Depends you come across this our video. Another situation of a God abeg, abi God forbid, don happen again. But before we proceed to talk, I just want more listen to this video. Normally na video, but I just block am based on YouTube policy on how they do am for this platform. For those who get interest to watch the video without blockade, na to just click the description button, then you come join us for Telegram. They see the video live and direct without nothing inside. Abeg, prayer, you don see am? When I make am, when I make am, abeg, prayer. Abeg, stop. Abeg, prayer, when I raise. Put body, put body, put body. Put body. Put body. Abeg, prayer, wetin happen? When I make am, abeg, prayer. Abeg, prayer. Abeg, prayer. Put body. Abeg, prayer. Yes, yeah. Hey, yes, yeah. Yes, yeah. Aye. Abeg, prayer. Come out, come out. Come out, come out. Come on down. Finish am. Finish am. Hello. Hello. Aye. Yes, yeah. Hello. Come on down. Come on down. Mercy. Mercy. All right, una hear am, this incident happen for Ogun State. We report yesterday of one Eiye member, be like say Black House member, bring down. Right about now, that the same yesterday night, so Eiye member go brought down this Black House member. They say they remove the arm wetin dey knack ogede. In fact, they disfigure this guy for center for the cutty cutty am. Una just imagine how Nigerian youth don turn their life into. They happy to dey bring down their fellow human being all because of color difference. That's why I always talk say there's no need as a cult group to go bring down any cult member, because anything wey you go bring down another cult member just because you wan claim supremacy over the other cult group, automatically you don minus member from your side, because there's no way, in fact, na lose-lose for the both parties. That is why e good to embrace peace. Right now, as I dey talk to una so, the full Nigeria, everywhere cult fight here and there. I even dey hear say for Anambra State, cult wey I never hear their name. For every name don become cultists. Whether Greenlander against Black House, they kill themselves. All part of Nigeria, cult-related issue na your cult dey circulated. As ASUU just see this strike, so everybody just see chance to take dey engage, dey indulge on this numerous killing. Nigerian youth, make una stop, but if una no stop, as they bring una dey come down one one, we go still come here dey report anybody be like say they bring down. We no dey here to support any parties and we no dey against any party. But the truth be say we wan make peace reign, because na only peace go fit make youth demand for a better government from this bumboclaat Nigeria government. Be like say dem dey appeal for a daily basis. I hear say cult member, Nigeria youth dey fight themselves. Dem dey get more opportunity to loot the country to the extent wey be like say the country sef, nothing go remain for the common man to live on. And at the end, they go use tax take kill everybody. Time for you to unite like this now. Say, okay, like this energy to dey brought down ourselves. Mo go meet this useless government. Mo march to them. Bring anybody dey secure them. Mo bring all of them down. Demand for better government. They no gree. Mo shut down the full country. Massive protest. No, una no dey do that. Na to use the ruggedness go dey bring down one another. Wonderful live video, comment, subscribe, share all social media platforms. Your first time they come across our channel, please don't make you subscribe before you jump out of this. All of my people, we move.